Ondo leolen. Used persich alkungedgag evutok. తట్టే Hunyujam. బట్టలు Goyojin. కప్ Okaljan. మగ్ Kail udelegi. గ్లాస్ Nan. కప్ తట్టే Hueujubot. ఫోర్క్ Eorttelb. చెమచ Oderb. టీ చెమచ Oldtlöp. టేబుల్ చెమచ Gledud ronalot. చాకు Njo. ಬೆಣ್ಣೆ చాకు Njo ni giojlug. చాప్స్టిక్స్ Hunyug ndenauba. న్యాప్కిన్ On neob. ప్లేస్ మ్యాట్ Uichud id vnotat. ಮೇಜಿನ ಬಟ್ಟೆ Gumotel. ಪಾತ್ರೆ Poldo. ಪ್ಯಾನ್ Walnut. ಫ್ರೈಯಿಂಗ್ ಪ್ಯಾನ್ Walnut ub evwatch. ಸಾಸ್ ಪ್ಯಾನ್ Beelft. ಮುಚ್ಚ Uolfoinu. ಕೆಟಲ್ Bovipal. ಟೀ ಪಾಟ್ Bewevel for the edge. ಜಗ್ Malden. ಟ್ರೇ Ugtenaupa. ಬಡಿಸುವ ಬಟ್ಟಲು Bolshl ud udvetjelch. ಬಡಿಸುವ ಚಮಚ Adalad id ubvetjelch. ಕತ್ತರಿಸುವ ಫಲಕ Vlold id washutch. ಸಿಪ್ಪೆ ತೆಗೆಯುವ ಸಾಧನ Pesogmocht. ತುರಣಿ Vol. ವಿಸ್ಕ್ Mot nidigeturch. ಸ್ಪ್ಯಾಟುಲಾ Idokob. ಸೌಟು Reoan. ಚಿಮಟೆ Rfngutulch gelet terts. ಅಳತೆ ಕಪ್
Detaljerende ad. ಅಳತೆ ಚಮಚ. Detaljerende onelad. ಸೋರಣಿ. Årsdødeterb. ಜರಡಿ. Alavu. ಬೇಕಿಂಗ್ ಶೀಟ್. Öfk in de odvod. ಬೇಕಿಂಗ್ ಡಿಶ್. Uvgid in de odzut. ಮಿಶ್ರಣ ಬಟ್ಟಲು. Bolzel ud dølite. ಲಟ್ಟಣಿಗೆ. Koenleim. ಓವನ್ ಕೈಗವಸು. Erfungutolde vovedeft. ಏಪ್ರನ್. Lertail. ಅಡಿಗೆ ಮನೆ ಟವೆಲ್. Erfungutolbe elked. ಉಪ್ಪಿನ ಡಬ್ಬಿ. Oknibel. ಮೆಣಸಿನ ಡಬ್ಬಿ. Notatejol. ಜಾ. Osam. ಕ್ಯಾನ್ ಓಪನರ್. Oerbed id lonevich. ಬಾಟಲ್ ಓಪನರ್. Oerbot ud onch. ಫ್ರೈಯಿಂಗ್ ಪ್ಯಾನ್. ಓವನ್ ಕೈಗವಸು. ಟೇಬಲ್ ಚಮಚ. Het tovtrel odvingots ovmal. Euchbots on votegafob. Hod nashamets oed gnatelig vekros eltob in vegio dodget bugo. Pnoch drž owenjo.